Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum YouTube pab saib. Kuv zoo siab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Kuv yuav los tshaj tawm hais tias kev ua YouTube nws tsis yooj yim, thiab kev ua YouTube yeej tsis yog yooj yooj yim li peb xav los yog yooj yooj yim li cov phooj ywg uas lawv tau qhia. Kev ua YouTube ua nyuaj tshaj plaws, siv sij hawm ntau koj thiaj li yuav tau ib tshooj YouTube uas qhib txoj kev cai nrhiav nyiaj. Ho yog hais tias koj lam tau lam ua xwb, nws yeej tsis tau raws li koj txoj kev xav ib zaug kiag li. Muaj ib txhia phooj ywg tam sim no lawv twb tso tseg txoj kev uas ua YouTube tag lawm, lawv ib txhia twb mus ua zog tag lawm thiab. Vim yog ua YouTube, yus yuav tau siv los ntawm yus lub peev xwm, yus yuav tau siv los ntawm yus lub dag zog, yus yuav nqis peev yus thiaj tau. Tsis yog hais tias yus lam nyob es yus mus muab lwm tus li nkauj, lwm tus li duab, los yog hais tias lwm tus li video coj los tso rau saum YouTube es txawm cia li yuav tau nyiaj, yeej yog ib qho uas khwv kawg nkaus li. Thiab 2019 no YouTube txoj kev cai nyuaj thiab tsis yooj yim li thaum 2013 los rau thaum 2000 ntawd mus. Thaum 2000 ntawd mus rau 2013 los rau txog 2019 no, nws hloov thiab txawv deb tshaj plaws li lawm. Tsis zoo li thaum qub los yog tsis zoo li thaum pib uas nyuam qhuav pib xyaum ua YouTube.